Malɛ, malɛ, malɛ. Mal mi gɔaa. Mal yɛn. Dee cä yɛn ner, yɛn ner diaal. Yɛn nuɔri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn Isaac Gɔɔ Kui̱ Ruac. Mi naan ɛn go̱o̱r banɛ lar yɛ ciɛk mi tɔt. Kɛ ŋa̱c ɛ page mɛ te naath thi̱n ni dɔ̱ŋ kɛn kɛ notification kɛn kɛn jek. La Man Nuɛri TV la kɔn a liŋ news. Tëëkɛ ram mi ci yar kä kɔn kä rɔɔdɛ. Di a ram mɔ cɔŋ cɛ tekɛ influence mi cɛ wä jek kä ji̱ kumɛ. Dɔ̱ŋ te influence mi cɛ wä jek kä nɛy ti lo̱k wä banɛ ruac. Ram kɛl mi admin kä nɛy. Cɛ pec cɛ yar. Kɔ thilɛ sabab mi dee pec yar kɛ jɛ, unless tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ bä influence gua̱a̱r dɔ̱diɛn kɛ ram ku la admin kɛ na kɛɛl. Kɛ kui̱c ɛmɔ, Man Nuɛri diaal TV mi daan te nɛy diaal thi̱n in tekɛ 35K. Ji̱ ram kɛl ciɛ jäkɔ, ji̱ ram kɛl mɔ ciɛ jäkɔ. Bi share. Ala Man Nuɛri diaal TV in te kɔn diaal thi̱n mi ci wä kä 35,000K ca yar. Ca kɔ lar yɛn i̱ cɛ ŋi̱i̱ tëë ram mi ŋar kɛ jɛ. Ca lar yɛn i̱ cɛ ŋi̱i̱ dɔ̱ŋ cia liŋ. Kuat tekä bata ba dee ɛn dämänɛ mɛ. La ɣöö jɛn ɛ admin kɛ nɛy kɛ ram ɛmɔ. Kɛ ɣöö thil ram mi dee päc luäŋ ɛ yɛri ɛ lɛ ram ɛ admin. Bi nɛ lar yɛ cäŋ kɛl tän tëë ti ŋuan ku nɛy kɛ follow thi̱n. Follow up thi̱n. Ala nɛ mɛ tëëkɛ 1000 kä ruaadɛ. Something members. Ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛ peny ni ti cä tɔ̱w. Kɛ ɣöö ŋa̱cɛ ɛn Facebook ɛmɛ tëë ca̱p te na ciɛ secure. Ya, ta̱a̱ kɛ peny ni ti ŋuan. Ɛn jɛ ɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ, la page dan ku la page Man Nuɛri TV ca yar. Kunɛ ta̱a̱ ba wä. Mu wänɛ ɛ wä pay nɔ la kɛɛliw bia liŋ raan, bia liŋ ram min ci ca, ram ɛmɔ min ci pec yar. Ram kɛl mi raan kä Man Nuɛri bä mi admin. Bi nɛ lar yɛ cäŋ kɛl duundɛ wä tëë ti kunɛ kɛ follow up thi̱n. Cɛ bi nhɔk cäŋ kɛl ram ɛmɔ bɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Bɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ mi di̱i̱t. Cäŋ wanɛ ɛ finalize bɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö Nuääri ci bi lät, ci bi duɔɔp bia lät, ci bi duɔɔp bia lät i̱ yɔ bi yɛ wä yar Nuäär. Nɔmɔ go̱o̱rɔ banɛ rɔ lueek thi̱n kɛ mi lual. Mi canɛ mi lual kɔn nɛn thi̱n, ɛ jɛn banɛ rɔ kulɛ lueek thi̱n ɔ. Bi ja̱ ŋäc yi̱n ɛmɛ wa mi ca la̱t ji̱ kɛ wa jɛ wä yar bi mi duɔ̱ɔ̱r bɛ tuɔɔk kä ɛn jɛ ɛnɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ jiök ɛn yɛ pec ɛmɛ bia yɛ guɔ̱ɔ̱r. Bä ciɛɛr ɛ tɛ, bä ciɛɛr kä ti ŋuan mi wiɛ wä jek. Bi yɛ guɔ̱ɔ̱r, guur yɛ kɛ guur ta̱a̱ Man Nuäärä mɛ wän. Ala pec mi cɛ ca yar kä cɛ la̱t go̱o̱r. Can ba luɔc jɔk. Bɛ taam naŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ jiök ni yɛ mi ciɛ jek la ɣöö go̱o̱r bi news liŋ. Bi pec ɛmɛ bi yɛ guɔ̱ɔ̱r. Pec ɛmɛ mɛ ciɛ nɛn thi̱n ɛ täämɛ jɛn mi guɔ̱ɔ̱r kä bi news kulɛ jek. Ɛn jɛ ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ. Jɛn in dee lar kɔn ɔ, jɛ lar cɛk cɛk ɛmɔ ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn pec mi cia bi mal nyɔk ɛ nen. Kɛ ɣöö ca yar. Ŋäc kɔn ɛ Facebook la pec nikɛ la ka yar kɛ, la ka yar kɛ na. Kɛ ɣöö Facebook ciɛ 100%. Ɛn jɛ ɛn. Cɛ gul ja̱a̱ny ɛlɔ̱ŋ ɛ pec ɛmɛ ka̱n ɛmɛ yar, te run wäl te wi̱c. A tɛmɛ influence ɛmɛ bä, ci ɛ ŋa̱t, ci ɛ a kɛn ti kɔn kä ci ɛ ram kɛl mi ŋäcnɛ ɛ bia ciötdɛ liŋ cäŋ ɛ dɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö ci nɛ bi lar ɛ tɛmɛ. Ɛ nɛ tiak guam ɛ kɔɔr yalikä. Ɛ mɛm guɔ̱ɔ̱r ɛ pec ɛmɛ bia news kɔn bia kɛ jek thi̱n. The same, ɛ raan guuri jɛ bäth. Nyɔkni rɔɔdu kɛ mat. Kɛ pɛth thilɛ riɛk. Kui̱c ɛmɔ bä share. Kä biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn page ɛmɛ bi news jek thi̱n. La page mi te 35,000K, cɛ thiak, cɛ tuɔl ɣöö cɛ lɛl ca yar. Banɛ balɛ kɔn guic ni ta̱a̱dɛ. Ɛn ɣöö kuanɛ rɔɔdan mat kä page ɛmɛ kɛ ɣöö bia news kulɛ jek. Ɛn thank you. Bä share gua̱thni kɔ̱kiɛni. Ɛn bye bye.